katika mundo yo kariyo mana mamranga dwesi kawena yo mundu kwa kiranya ilaseye nayar katika mundu kazati mana mamyo Jirung mana mama bakat wala bin kaboni kabubin gat na kasman Awanda yo mundu kwa kiranya ilaseye Awanda tikambayo kama na blog yimweruko kasman kana mani tibina nani bari bakamoni mesma bahem Fatuma, Abe. aya, ya mabo. Shikata. Naleba. Watini ne hankari ko milabi satno myongi satichingan ba ko mbufuge. Kwa kalifu ya wa yifilo kulo. Mbufuge kadi munyi wose lolo wakati kwe. Ba kulongi bufuka na ba kulongi mutilo ka muhitu mucha. Naleba ba mne bufuka. Bufuka munyi wose lolo wakati kwe. Kwa msa, mutu songalu munati jo. Nalo ka ansiki yai. Ulukan fika. Eyo yai. Dana mo kukujimula. Alo, le mo kukutatu. Ulukan fika tombe ziku bali ba itok mariage. Filo kulo siya. Abantu nokulelene jima kwa Dios lo lumubwe. Na mungu yai. Umu ingelo nanja kwa mna kujaja tu mtu wobia. Nesi na dasika bana kama sika attention. Bwali yai. Sika tu kwa nebo alwal. Nakulele no. Umutala hapo ejela buya. Lele suvuvum. Nakulele no. Bapulul monde. Bwali yai kina fulo mo. Kadi bish na lele no. Kuno kuzu kwa mimo. Turi bakenke ne bikasa kan biye humu. Na mungu yai. Kadi da kudi bi nadi dim nadi maina kala bi lukuitu kwa. Kina tan nadi akudi mu yaye bito. Ben was be yeli ba impossible ben wanga tiga akudi utu. Ati na ba kule. Memu kwa nemu kuzubo. Humu mbe. Na mungu yai. Kwa nemu kuzubo ka. Mwenyu yi yukukumba ni ba kudi bi akudi. Memu na jinjimwa ba ni ma. Anga muri ba ni bakengo. Umuva na mungu yai. Na jimbi mwenyu yi anakulezi konsinyi umutala ni mwenyu we na chamshikati nyenkisamba nene tweli muzu bwana tidakuri twala kakuri chibwa tudane mwina mukumbana umumva Eyo yai. jimbi ni kala uya nene ukanga tibitu wata ni manukuuli na long geste ni mulonga no mwana na ba lek ni muteke lokni chine mwana na ba ko vine kahini chukuta umubwe Eyo yai. ukwati gesto Na ba kwati yai. ba chimu ne bia kuri bia nimbi amati mbina kekengel bana ni u madam ukazamim bigale nyangu kuto attention buba Eyo yai. ichina ba kusikulezi china chapaka Apa yai kwa. hapa ya umubwe Na mungu yai. ukwatu kwa chilo Ya kikaula yaka. yo kitu naya kayaye Yaye. yayo to Yai wato Watia. Bukon. Kangwasa. Eyo. Askatas. Sandrina ansor kwa kuno. Bukon bijay bondo. Babuko. Ayo ya. Na bi tuna bombo anji dikasaka na ibwalkai. Yai mom kanjo mpejo adiken. Nichi. Na musanga na tu muanda wakabu mu ai imagine bukon kwa nimo. Muko mbitu mila be yi kwino ke kunore kusi. Na baka ngumjatu mutu. Bon iho yaka yana kwambi. Jakale mbitu ha. Valia na lomlu. Na baka ngumjatu mutu dan men. Bon nakaka mkukulombo no. Eyo yai. Yaya atu yai mu masambila turchile selcha bantu bakwa. Rumunte mati. Eyo yai. Turchile selcha bantu bakwa. Jibni mwinu kwe mulongo bwal bubi mukashibu. Mwinu kwa kumwambilile hash. Bantu hash bimana kanoka. Bin mutumbu bokji jibuha. Ban bakari hash. Ban bakari bakulu. Bin lulunge ban kukala kaya ban bilban babu. Bumbu yai. Yai. Kapuna kwambili yai. Eyo yai. Bumbu ya fatumom. Aje ulong bibi. Umbibikan. Eyo. Utuel muzo. Ubikan. Fatuma. Yak. Tuel munom. Sikat.
na kwambi twambili mwini kwe ka bidno kivija watul dini kuleba ntoka bomfu kadimbilenga bwali maboko mituta maweje mitu akishibwa chinga wakali kujimushindo akali kujishibana ni tutu bini bakuti bakweta bugola bakumtumikini mujemu ni kubulira mukana nzanga kemini maboko makushili mafuku mose bakashi mukaji mukwa chishi yayi wani hakubona tutu ko halwa akadi atima nebo hali yayi nabubu yayi nabubu chibale yayi yayi diba ka ikukoke eyo yayi bumbu eyo yayi diba kukokela maluwam mimi neka nale mafuku mose mimi ndianga neka nale mafuku mose mimi kali mwana mukashi na mukari chebera wakalibene mene tala isonga njangwa itsinga ikulonda mikenshi bumbu yayi diba kukokela eyo yayi tushikata bilenga la eyo yayi ibo alikuwa bilumbi ni bantu bumvu kibidi walikuwa mulumni mukashi buyakala n'umuntu bwa panhanshi bukoni merci apabya yeno da kalmuka ta semeka ni mukaya wani be ya apabya apakuma apabya Fatuma leo bal bukoni bale bifuli chadin bin shikina ba wite ko kana hawibu mwa buni mwa Mima, ino ni msangalo ko mo halo mila bisata ba den ba ko se ban segni mi mwali ya kilo ibu fugu da da ibu fuga ni segni an dukanga okay bilengel ko ni chati ka ila ni jo yayi sika kayin ma ko to maria wa sika yin ma ko to wali yayi mariage c'est moi ni mo yayi sika yin ma ko to wali ya kayin ma ko to wali okay ça va Mulala ya kata ba kusomba kana ba kushini lo kusomba ba kusomba ni ba kusomba lenga lo kusomba lenga kamu bo ya kana uhai ni keda Yako ni Mwanza ni kawe longa kwa bwa tukosolelo Shika Mami mbu bagule pima mamwina bakwalu ko ha aba wina kin mugatala uri mutakina lolongecha utotolie mujiba sikuku imwitila mumwana muluma mwana kwa kutotolia simude principle mumba ka nikamchim dada kasaka bakutumburi mwangom mwangom kwato angata kachungu yagna Bon, là, papa. Badala, eyo, yigash mamibo. Wagish mami bumbo, eyo, yijik. Mamni baba le yik bilan bumbo. Mama. Wale kwa kuia. Mam, ini ni. Tadi ba kuntum na wakasum. Ne wijike. Ba kubal. Tatu ba kubal. Jaja, kaya
Papa njangu nesho kwa miniti ya nyingi. Mina kawa wako Mina na pa mtoto na kwa mbogo ya sekundi baba nesho ya sen. Mina wanga tesa pamoja. Bate kamjila. Bate kamjila. Tipi kuyiga mbilenga. Bombo uyiga mbilenga. Mwanza wake ho mwanzu inak natala. Mwanza wake ho muinak ni natala. Papa, mulala. Yes. Nali muindila bisek biboba. Mimi natuka nai. Nali kunera ndefu mkwa bwa mumasangmwa. Nari mwindili biboba na kwa shute. Bileta, alalama bileta. William. Yeah. Chef kwa nala alikuwa ulolondolelea yebo kumai. Wekali mwineme kudumumbu ya yebo kalu mwineme. Bon. Nakari mwete rapori yebu yevulu William. Urdizin diamam te ugaluteka mwabibo. Bumbu na kubudilishipa kumutu nungi. Bum. Tabibi. Itie tena mata wenu. Inda. Shi na usbahin. Mugela. Mugela. Bom, bota. Anga tindu kate. Bumbo uteka ulo mlupao. Safa uteka bum. Bileta. Mimi na ba masangu yuna dalai. Bileta. Confiance. Ana ba kwa si confiance pa moi mamulu. Moi mamulu mo so fantasien. Mlela. Urmwana. Urmwana. Eyo. Safa. Wendu lene. Eyo ta. Mane urmwa kaloke. Ode. Karibu. Papa wetu. Wait ma. Yo, mama pa. Mami. Wacha tu buko kanisa. Kwa shule. Eyo ma. Bileta. Mama bibi. Papa. Ndio mama londrwe. Kama na papa temba bwe chimai ne yi ba ku ga talbo sahabi ondenyi aba ku ina ku chimai ba. Ba kuli mutanchi mulehe mba yankaba. Mwalimu yo kamutanchi. Kamutanchi? Kamutanchi kabale hoka. Bilal mam nana mindilo ka kumutanchi. Mindilo ka ba ka ya ku. Bilal mam. Mulala ji. Mam. Hayakta. Kata date fa afanta yo kata fa mai dati wanta tano tamlala ni makanta ingata kabaka wenya bitwata kati bukino kulolo ngbichwa kulwa mwenyi bidia ishibijom kati buna bukino umudi ujera wa kachunga papa umwako ngwangu yana akatwantu kaneye umwako lombichi ma papa yala kwa biloko umkambwa ne unyangi bakibo tabilo kachunga tatwa yanza kanga ya tansi tutali bine mudi model kai tansi salon tutali ma mushindu tatu mutenda inda tambu ina ba ku sanjila inda bidika antatu tambu inda yesu le kunyongo bokutata kutibelo kwekala mwenyi wiyu hingo mwaninza mwenyi wiyu hingo mwaninza le tati buya kino esidi amke umkowolo elimike enjiosi ale wamanyike awika hawi hawa wamanyike mama wamanyike servir mwenyi kino tata kanga tata le kwati michi mainda na sana yaya michi miami kayiri inda tata inda kwanga talom tulemne ba kun mutanchi mulea papa anshika toko iyan kada Bilelma. Eyo ma. Eyo sai anshika toko Bilelma. mam
ka. Katunga. Tutu sambo. Katika kwini mushinda kuiboko na ntuma ko ka bwana yeye. Tukompoze ka biseki ka mwenye kujo kona akijaje. Kuiboko han kutuma ko ka. Mam. Esnya yang form watu nyi. Tutu biban mako kan, tuba yang form watu nyi. Tatu yum manyik. Kwa kosola ntuma ko ka form letu ka model wane mwenya sikila nkukuja. Mumuje ni timi buile. Mam china le didi bo. Ler muitab. Me kaba tutu ko sol mako. Tunya yang form watu nyi. Move mam. Nakuna na mina vita bijwane ya. Umayiku bia tata. Tata ntuku boya kanyina ha. Tutu banwe shikat mam. Ayaka ni. Imwenye mam bakwiri kujeni. Weni wose je wiyesi bwane. Wa sikilwa nukukuna Mwanza. Weni wose uyikalu yenizana baba jagulevi. Mam. Imwenya bikale mwiri kachunga. Shikataka nizana mam. Manga bibi. Papa. Namtale kilweni. Kasi bai. Na heto kwa Mwanza kun. Unana je? Yako ni Mwanza cho Mwanza. Tatu ya sho Mwanza kun tatu. Mini ya Mwanza hii hita ni men. Digo dia ule. Tatu waka helam. Ilar kaya. Yo pa. Bikale bin manne ya kaseto adina he. Bilenda. No pa. Wa mwenye wei kuchibel kuibu. Ufiku ushikat. Temba kushikate yam. Bachikatomba basul balombi ni Mwanza kun. Har mwenye kulombu Mwanza kun echuba kulombe yichakudi. Hakala tokar tutalo. Batu ba kalba kidilu benyi mumita yos. Ki kudim na ba karba dimte makas jugum ni matan hajugum ni matan makas makuma bir ni matan hamakuma bir ni matan ba karba kidil beñ bilengal jamen ki tut songalum ya buile kwa kidil beñ tulum tum tikasagan wal bu kasagan bwadi kem kacha Apa? Apa? Acha tanami. Main ba un talo ina. Ina ba kuyena taka shike. Kashike to gareno. Yo. Ni tilisi pia ni ji. La ba delio. Bon. Ba kuyi ba lebo tin. Ba kekelela nu. Kabibi. Abe. Esoro wa kumshike kashiketa. Wadona nchakuti. Wani sababu shike tunyo delio kashikati yona. Ba tele kuiya na bala yo tai. Ça va. D'accord. Mlala. Aya ni kaburi. Eyo. Aya ni kaburi. Eyo da. Mlala. Niba kwa atomi. Kwa. Katwin bangat wal papa. Mlala pane bangat to. Katwin bangat. Kabibi. Abe. Kabibi ya. Kabibi. Abe. Niba kwa atomi.
Katini bantom banta. Kabibi kanuni bangatom. Kadi anwe kala kanuni bangatom. Aveni ba tikum kachunga beach. Jangan malon kita. Aveni ba lek mumbanza aveni kadi mukachunga tambui. Kabibi. Abe. Ibagulele lukwe. Kulikati. Bagulele kulikati ya. Bon, awu nyamba mbili. Kuri mwa mkaji msenzi. Awu nyamba mbila. Uri mwitu chule lebani. Bon, awu ari kulikati kwa mameru itate. Mami buhu. Mameru mani kuijeki nyamba. Bate busuku buku watakan. Buru wakulo msoli munda mwi. Ha? Muntu kai munyeke kuchunga. Batula nchunga. Kabe banyeke cho. Nisho msoli kakalomwa. Ayini kalomwa. Bon, kabana wamine aveni batiku mkachungi. Nyami babulu kanga mukari mishoni. Chungu tutuli. Katuni mamfiki kanta kuli bidiyasi. Tani, mishoni batiku mbichi. Mulala. Uri mwana ama. Yemi nari muteli confiance. Yumudiyebu mulala tukakakala mjimu. Biwa ukakakala mjimu. Nyabila mishoni batiku mkachungi mbichi. Tati mana kwa mbili. Mima, confiance uri muntekele papa. Chini wakutira yirwa. Tulebwa neya abita kashiketi. Mamba ambika yin kubutenga. Bwane yak. Nabai, mam neya anyak ni kachunga. Kabor katateba. Yak nak. Mune bwan mam. Nadumbanyi kitatu njakale. Iba Swiss. Nabanga kachunga nabi nak. Mekatini bangat bwan. Mam, anda wangat mani mezgai. Mam iba kuyambwane yak ni kabor katateba. Nabi nak, nabalesh mam. Bale bwane tukosoko na makoka. Tukompoze watu akishi mwenye. Nukosole makoko nukompoze Ani kwa kosola himesh guy. Naka mpongo jali mjisambi. Eti alimbajen. Eyota. Imukesh kai uyaka lulebwa neya kukumuchima. Mukesh wachitemba. Mukesh wayanga? Wachitemba. Ne kukumuchima? Kuchicha mkwenye ani kumukasha. Tina kamkwambila. Ani ba kutata lumni mamena. Nuba kukumuchima yani kanuni ba kukumuchima. Mambe si ba kukum. Nyama mbasi nyama. Ba mtabana nyama. Ya, mulele pia fresh. Tata mimi. Kabibi ya. Anari mata. Bon, mais tu vas kwanga tu ni ma mère tina kama kwa. Kuzo zwa bitu. Kapini bangat buata. Kadi kubanjilo mwana ni mejigai. Mami ba kuntum mam. Attention. Anari mukwakisha na mukutele confiance. Ndumujiba ni mushindu na nakupori mwa. Na kuhetu mujiba nangu masini. Na kutubika na mmakazana. Na kuteka mwa bama kutu. Na kutalilukuka pomba kunyama. Anga teka mtu nyama. Anga. Teka mtu nyama. Kabili ya. Kunyengulilo chukua. Ana kunyengulilo. Sina hingulilo kabisa. Eske mazubu mosa bajari mumunu jaja. Tinino la minu baka lulu bisak bilengan kuzuboga. Musanyam. Tata ni mama baka ko isbal. Kugo. Ufido ko luskuwar baka chungna ba fulo mu kon tambu wale kufido ko luskata. Bigi da ale swal muzuba nyama. Kufilu. Swal muzuba ko dia bibi. Ya fa. Kachung kufile bani hika ikwam. Bia kutondo sigwin kwat pinu. Jakulo tiana londo mi manu kashwat. Oh jang batemala nalolongi kwam. Ikali biton ngutu kwa wale. Nimu nanda usafumba to mina kan talbi nton. Allah iya. Ani hachini na fiku mwafasa sisi. Oi. Mami kau lah. Itu nanya. Saya Ya apa ya? Apa dia? Ya apa sudah? Ujo ya. Mami lelaki kan kes balik. Ya kon. Ya aku pikiran mah. Ya kerja balik. Oh, ya kerja. Ya. Apa mau mudu? Ayah kan luwe. Kasih jelas. Iya. Buku dia punya. Wani kini kambushi? Aka, mimwalu kumushi, yalo anga kulekwa. Aka, nakai munomo. Usila naichi
chimpango. Chimpango. Aka nane namba. Nane namba. Ata jitu ne na bwa waju. Aka. Yogi libiya. Yogi libiya pa. Saka bude ne chanda kwa saka kuya mala biya nyaki osonono. Aka biya. Biya ba. Na wale lebna kwa neya. Na manyika uchiri manyika kuchiri manyika. Kumisanga kama nfule ni chimpango. Na chiri manyika kutubilenge. Batum. Uri manyika mwedo. Watu manyiko. Wewe manyiko. Manyiko. Muluna wakafulu kate. Kabili amemta. Mwini kwenda bujui tu. Wewe wa mfu yai. Tuleme twaka nandu bushibwa mto. Twaka di bushi. Yemu yai. Twaka di bushibwa mto mukul. Mwane turi ba kasa kenan mabo akabu ngawun mutala. Eyo yai. Kemo de mina kwao. Ka bisika ba kuzo. Bwan turi bilengel mimi naligil kal bushi na kar kunok na mai ka ne uchi da kwa na kar kunok na kam shikat nam na doke pedia. Eyo. Ba nantu tu kabaka. Eyo. Tudian bilengel. Kasi tu ikunoko kankal mulula ban na kadina. Ban bo sibibu. Eyo, ban bo to la bi ba mi. Mama moya. Flavor. Di. Okay, mugale no foyo. No foyo ta. Apa chante 2 minutes bidia. 2 minutes Eyo. Eyo ya. Kasi ni ikunoko. Bali ai. Nabatal ba hetu ninyo skar mutam. Bre. Agare ba kubiga ne sansusi. Susi. Baba na mo kibaga ne ya France. Ya France, ai tuba kuluha. Ba kuluha ya jabi. Ina na taka di sansusi. Ya si taka de mazan. Bulelel. Tulemne di fugu di kwa abwa. Na yetu michumu ya kwa mneni ya. Ni na kwende lokubyan. Wewe yenda kukanyama na charuka nyamenyi. Eyo, au takari kukanyama. Eyo. Na juku mituje kujumu nebaneni na kwende. Na wana muziri yaka chike. Bitum yalek. Nubu bitum ya nema yaka chike. Bali hai. Leka kalcha kulonge. Ni yoka ya. Bitum yalek. Bitum yalek lomo. Ushuwe. Bilele ya yafa. Apa yai. Naka kakwin balto. Imude bulak. Eyo. Chisan to tirmut mi chini helwa kendel mut. Hadi yine no jamais pas de tukata. Imude nyandna kwa. Eyo. Imude yai. Bilele ya. Apa yai. Naka mama su bai kwe. Bali ya ujo. Bo hiyak nenu lai namtale ya kinakam kingom kwa mimi. Eyo. Fatuma. Ayaka yak mwenye ukangwitu lai ba kuye. Mafatu. Bish mama. Kwa sija binti yai. Ribilel. Riweka bilel mbulu François. Bilengel. Kan ba ka pam ne sans souci. Manuel, ki di chindi ndi ya kusoma lu. Ya chaka di. Au ba di kan sans souci. Baba di kan ya ka sheta bina min tingulu. Aulia. Ukaya. Bibi. Babu lu joka. Ya di kam tu ata ju kam tomgulo. Eyo. Yandi ajilo e kai yan. Gogo bitigari ya tutade ne watu ba. Wa le kalilaga. Wo, hakujo manda pat nasa kuhingumo na hetuko kama ma utom. Tile na wale vile na hetuko mwanza kwa mambiru ya gita. Eyo. Babu lu joka bile chaka di ba sansusi. Atuchakati. Yanga tumwanza kumyanga zuba. Eyo. Mwanza akamfuata mzuba mwe. Bali ana kamtiko. Eyo. Nipo makoja kuimba chembi tu ale. Kwa makali hale yai. Myandi abana. Eyo yai. Eyo. Ya no puedo ka? No puedo ya. Bitu mwazumu ya. Wali ya la kale ke sura kudia dia. Familia no puedo ka. No puedo ya. No puedo ka. Rombo. Ale kwa bilenge. Bilele no puedo. Wibi muno boso Ya yola. mapa tu mapa ka. Apa bagale ngoye nao. Ya kwaka. Apa ya? Leo iko di boso lola. Bilele. Yale pon. Yeah. Una peke mtuti kasakana. Mimi wana mamu kungu. Kaba ule ni kana kujibeni ule. Sababu kile mtuti kasakana mimi. Ukembi kasakana kwa. Ukembi kasakana. Nila mamu kungu jua bat. Kaba yale ne chacha na kujibeni ba kibya kuti. Mukungu jua bat. Ina ulele ba udogni mota. To le benyi risa. Na kuleleja. Mwini mwenu ba ya kanga telebidajo wimwanena.
Kin mwana tibi. Esi ya mulune. Mulunda nimna ba kwa mine. Bulundi kutoa kari kukanyame. Bulundi ni kuno boka. Esi wale mulunda kusashi kufuani wa msoni. Muna bakule wana mulunda. Na muglene. Shanti buha. Baka bitu belkul tamukul. Jibi tunakana kujatu mutu. Na mulene pia. Bidia kwa nimu kuno. Na tutumika nwa mimi ni bani ba mimi. Ni wama jam. Kalmu basene ne tiba sene. Inye tini na kwenune. Unika kele kabiri. Umu hivi jilo ya tukwa. Mika tutumikishe travase. Kwa nimu kayani. Leba na. Yeti utaja tukwa kwetu kakakalukwa kuyili. Kuikalika jimu kwinu na atu mavenze nkare. Uwikali ujisi bendi buba kwa da. Namba ujisi ambili. Namba kwe. Bosi ba uri manyi. Bikali baku itu. Limu kayani kulele nye mwino uimwe wa uko jisi yako. Mina kushibelo. Na lolo mjimi yosta kushibelo. Na ujojo. Depansi kulolo ni ruwe nyi mimu. Niki anu jimbu. Depansi. Mina anu jimbu. Butamu kulika muleka shuru na kututu tala. Museji. Mufano wala kwinu. Mufano wala kwinu. Nabale kulele kitabi. Batat ni ba mam no boyo kaka. Binli la mulenga. Batat ni ba mam no boyo kake. Dun batand nanya. Bosolo le no boyo kaka. Dun batand nanya. Bosolo le no boyo kake. No boyo kaka. No boyo kaka. No boyo kaka. Hori. Ya sahi mimi akasikia. Yaye. Yo, kwa. Bwaja ya no. Tena la muzu. Yo. Kimulu na gaskata bineno. Apaya. Iya mambo. Yo. Kwa saya. Dilele. Mukale bis. Bwaja yan banun. Kuna kwino bis. Tule bilele. Mafuk maful na kar mu yok mu denda kan mu kunyungu kunane na sambo ba na baka tiko ni mwende amalonde na baru mwende amalonde na bai ni mwangale François kaba bunwa mafuk na mu hatu nunu bwa ma projet mahit kaba lolo ngudi mga mafuka ni ana mwatu muri mane ya madima bo nendo tumishin to hale na kwa mchinda kwa kweto kumshin mumva mambo bwa dis bani bikakangana ya na kwao naka na ba kwenda mbane ni nusambo na heto kwa manza kono mambo Abe aya yo ya na bule kuno kwitu tukanyokoka mutabulolombe mwanza kunibika kamu chakuti be muzu bwam kwini mushalo ko ni kafuka biyashi bibaku na maso nanga men biyashi bibaku byo bwal yesu ni twinti utonkul bika kamle ya utabulo wa twinto akuna mweni kiri mwakuntu mwanzu mumu wangati ni chimen umasoko hayoko kuno kwitu kali mutu kulo mwanzu bika mwanzu mwakumta waliko kakuti direnda na mwanzu eyo Tasuko yani le batati ba mam no boyo kaka
Binlila mulenga batad ni ba mam no koyo kake. Yayi shukada. Yo ya fa mwe. Apa ya? Botolole no koyo kaka. Winkwe tuwanika ya kati utuha nani kasan sune ano na mwanza Ya. No koyo kaka. Ya sabilo. ya Kuno kitu tukagamba noko. Wajomba ya. mumya Tukagamba noko. Auno noko. Nidi mimi yoto loli endezi bila. mumya Wajomba ya. mumya Kuno kitu tukagamba project. Project ya wingi wanyungu konginane lolo mulimba. Eyo. Bobo ma. Narmukia. Project ay. Na kwa mati. eyo ya mlaya Kurmulu na yoka kulisate. Yalla. Diga kam kunu support. Dama ni support kuna kuitus. Support na. Baro. Diga kam kukuna tuuna dimum. Matama. na mumya mali Ibrahim Ye. Nang dung yete citare. Ya, tapi nujungwa. Ba kwala balu kuno kuitus. Balu ya. Do ni kata andu. Bumba ma Jikwa. Ato tokula. Diga kunu kundi aton. No ba supa kundi aton. ya Umukunu kundi aton ya. Bando do supa na. Tasbatu ma boromle ma hita kan. ya mume mukatana mambu yimungu mwemo leo mukarimu kiri mshade tulibani mutuha biba mala namtane kiri biba bibilo Umulonga. leo Ni mambo. Shishika tilazima. Cha kule. Niba ndo ngeshikana. bumba mambu Narmukia. baliwa ni mumya Yeah. mubulungilwa mubuluni wendi ni muluni mushala wakwa kusokulungilwa mujimo Kule balondu ba. bwana ya Ma hulong na giblan men. mejima batwale ya mejima mushimu mukasakana mejima swep Mejma kuibaka. kimuka kame movie wakabaka kama wahetu mulundu kwaho kulungeni bwaneya chisakti kuhali Baba, apaja. Siya yayo. Dami ni benefia. muluna Ya. wanyu mshiro bali bashal mo Bila ya. Ya. Genèse chapitre 2 verset 21 jusqu'à 24. C'est quoi le titre du coup? Utuwani dili kumonye yeji ya kanyenza. Nzali nimele kwekale yeji wakafuka muntu. Basi ukuka mulime watenze matukwa vungu. Kabunye mukwa chishito. Amen please. Amen.
Mwaje mwende mukasi. Wakumbe ni wabusala. Mukwatisho wewe. Mutele tele kwa. Baba nukumukita kumeje. Mwa ambula. Nani kwa tatu leo. Nukaji baba kwa mwa kwa na nukaji baje. Bane. Mawetu aina kwa nini? Namwambia kwa bwana yeye. Nikajibia tate bali suru manyika. Mama numwambie. Nani sangu baba sisi no wamanyika naye. Babu samne tatibu kalo wamanyika. Anu wamwambie. Yoko. Yo papa. Papa sera nakaja kuneve ni mwisambu anaye. Mwisambu kane tumwapo sambilo kina henyi mfanye naye tumwapo sambilo kwe. Zambi ya wisambile mukana mwa jiji ya zambi. Jiji baisha wakaji tu sexuellement sexuel kwani. Jenzegi kibantonda. Bayan kachumu iyo mulam. Ncha sabulo gen sexual ya dilengele nanti oje nansensa nanti kochikochi. Mimna dimani kanchunga matamba wa mulenga wakatoy. Yisa sabula ni mabulo. Hana kumba yishi jiji anzambi jibantu ishimine bikamnena kwa chilo kutaka sera mwari mwakuye kwa imwa twala ko jitala. Jera windu jale mwakishika chu imwana mo wali idi ndi mwakutemonye. Imimta. Kapena isame jikole to. Mimi timwambe wanzambi. Eyo ta. Nangi kumbe do. Eyo ta. Maloshi. Bilen ta. Na kawi ta kalwa mengine ya bisambo ne bwana. Mo mujimwambe wanzambi. Eyo papa. Papa. Yaye wetu. Fit. Ulwe. Nakutulo. Ka lebi heya nakutulo. Wala ka sabi lo ti. Ulumba ja bongo nakutulo. Wala ya nakutulo kwa. Pula lebi ja bongo nakutulo. Ya. No. C'est pas donc. Non, tout le monde. Uwa. Na kika ndika sakana. Umuntu mukonto kwayo. Na ba ukhe ndika sakana umuntu. Ngo ndi mbondo dibe. Uri musenyi muhiro. Wa na ba uri musenyi muhiro. Mimi na ba kututu. Bali ba ndemna ndo ngamalo ndi musenyi mwenze. Waka mchibula mina mkacha bondo waka mchibula. Na ba kututu lu mwanza. Sikamu kaba nani baseba kama telebu mina waka kwati mushbisto. Nyama. Ana kibalo. Uri nyama tu. Mwana bondo banji hivi. Kibalo.
Mutul min ba na ba ko mo ne. Buba kalbanya mina yo kuzambi kwa mnaka na mimi amene ukazambi kwa mnaka kena kuna bavanta mshani bine bi napa bakusamu shaba bane inda yo oh dileya epa apaga watu unajana kwa kutacho yeah kanga seleka chilo Watu wani ba hatu ba gina ha. Ibu shentu muvu da. Ibu bi ka ba wende matumwanzi na ba na ibi. Mama ima na ba hona ukambuluka majibu ngwa huko. Na ba hona mu majibu. Majibu kai majibu ma ba ya ka dongi ngai talakte mu bi ya mtambu. Sasa. Ha? Baba kueleke. Banyele kuni ngani? Banyele kuni ngani? Kuinende akunu mali. Kadi mokwentu ngota uba hon mwanzi. Adi amajiba. Mina ba hona majibu. Kwa ba hona kwenzu kunjosho lo nei baba kwele. Mina ba hona majibu kuba. An watu ko kutari. Jangan malonda watu ko. Sasa. Mulala ni kwa kunju ne mama nishika tu ni mutoi ni tata ni dikyo. Mam kuru anu jojoja. Aku jojoja mutka sida ya kalibi. Sida ya kwa bulele mkaruka mkopo. Wewe tukamuzang, wewe tukamuzang ya kalibi. Wata na. Bona ba songa dumbuko lo kujanga malondo mfuisha msanga. Kila kakabu kwa ndine. Na ba hon mina lote na sikati kuba sifu kwa ni tilifu fuku buhili mimi nina atuka nwa. Zandi wani. Ba ituwa ni kaba ko. Koki ba. Kaba ko anshikata. Ine ya santi konza da ine ya katika na shentula ndizana. Ine ya katika ai. Yanga malondo. Tatu wani ne kisna bakwebe no meji bakwenda mishengu. Sometimes ufutu dinenzi nikwikala kukambi lumbu nikwenza nani kabibi awai kukatoba na kujiji mun kan bol kan muzamna ibole bi waya kabibi ukamzamnanya nanya mugana kan bol kuyamina yal ka cheka mato adimba talona na ko bobo mimi tiakani ni manakan malale ya muti sambili biaji sambila dibi mamba sikwa mukulu mututulu wimanu yishni bak Batal mukulu wendu ka mutelu nena ba hono mujiji mune anagayi stateba Umongo no le mwaka shikatu model ka han ban te multulele ban babiti Wiman ku hal wuchit leji chabat wiyish yidanzan bat ba ku mun mikim janga malon ban fushi bo ba ku ishi bo ne ndel ko mama bwana kwango kulo tatu mwalimu itafakanya muhodi mama ne kujile sa mama
Kadate. Wait. Kadata. Karibu papa. No, papa said. Karibu papa. Makupiki. Papa tubabugoka. Ndio. Tubabugoka tata. Papa. Yeni babugo. Tulipokuja papa wangu. Tukulomba kweli. Papa. Tata nalonda bayishi bakwa bayisha. Tatu yansegeshi. Ndio. Mwina chiluba ulebne tutangila mu mukando wa dilondololo. Numva kali mu tinakatangane. Twangareni mu kitabu ya kufuata. Ujimune? Malwa interpretation. Madi. Wanu kujeo kene mwanzo kuyikukatanga. Numwele kumpele mi anda mwene Swahili. Ayi muyimbanyi. Kufuata tumu mukandani. Papa, mukando wa kulondolo ni kufuata. Tutangila mukando wa dilondololo. Wa Mswahili ne. Twangareni mu kitabu ya kufuata. Udi mukulu. Bili kengele kumanyi mukanda zambi bimba. Ndaku kanga te kachunga wabisati bui kusabilo masabilo ko ni byaba Kachunga? Yeta. Mam, wakarina? Napia nata. Kwa muntale. Chamutalo. Wanja. Itu sabila sasa papa zera tani mchinda yuko kubukulo. Uneyi? Itu sabila sasa papa zera tani mchinda kwa ngujo. Kai ai manina. Ulolo wa. Na no bishanda. Kai kuma ngatumba ibate kumesina sabili tapa serse. Yo, koso ne yana sabule. Engi lolo ngel tu musir pili koso tina sabule kina sabule. Batala demo. Yo, batala demo. Papa. Solo di seg mudia kal sabul tu kadi bidia ju tanga bine ulolo we. Papa ikati ndito. Mam. Papa. Anjumbusha kulisa. Tati dia kal sabul ko sa. Do se tamu ya kal sabulu bi. Papa nja. Papa. Meme jumwambi wanzanzi. Wewe ujimukulu. Utuyimana ku share uyishi bantu di yanzanzi. Ujimubye. Yeta. Bintu ebitukali babiyishisha. Misango ni misango. Wewe mwikala ni kibiri cyanungo. Ikinde. Uri mu mubye papa. Yeta. Tubane kutande nungo sulukali bantu bakola. Anki mum. Ni mumtad. Badi yanzambi none bene Kristo tukujimuka. Tukala chinezelo. Anki mum muri mukanda nzambi wakuli. Mukanda nzambi wakuli meva kubanji meka bakusanganya. Methi balongete. Yibwile walwe butata lek. Banyinga la chibiri. Bizalwe mu mayini tuni chika dileche uchibiri. Bila mungu papa. Tukala bakungu ndi mwambi wanzambi. Bila koko ndusu papa wanyi. Yeta. Yo nishale nikalenga papa. Yeta. Mama nafa hivyo. Yo foka. Bon, umukali mumpika nyina munzu buriya sabili munzu bya kare wakali bibihi. Koso bya kal sabila ni kumesi so abishiki kali kaba nende ana kubika nyi munzu. Tapa seba wilibia chinangi. Mutu butapa seru mwa kuitu wa ni nzale kai mujo. Buti mulo mtimpinen ba wika kwa ngatu na nakana kuchimuna. Naona kuchimuna. Sio kwa stegi. Kama nana ndo mukali. Na mtalwane ya ndani nakatala ubana. Abavul. Eyo. Na tambwini mwa papa Alphonse na kasudi ni mwaka bibi. Bwal. Nuni bin myandi ni yakwenda katalban binu na. Tutukari banem ba tut. Tuli bak bikambwane bwa kwenda sire invitation. Chimwa kwenda na kwa bwal. Nana nikibata ndo michimi basa. Kibata lo. Eyo. Wiba nyumsilo moy ni bikul boss. Dikala ni dikan. Bilenga. Atwa gato. Eyo. Yeti den mukapa. Den kaje miyo mujile. Mama Francois. Mama. Satu datu anakuya. Mmoja sasa tunachukua mleki mwaka kabisa.
majoidi mamu chikato wa mwana nazoji maweka bojo win mama waleba amwabule kujo inaka uneri mulal lil mafugu mana chini mujoka ninga bini kike ninga meni koshe nralo liche mama yo dividire rajo munaya dividire atal no ko wa min mo bay da gadar mi geja foi da gadar mi geja ele ta ko bilai na ga mi jum ya mun ya ni ko le ga ina ko we to lo mu ni mo Mulinai Balbalum datal mulunda Jimadu gaji mushal mulunda Jimadu gaji mushal mulunda Leba balbalum bazele ben bumi sama badil maye Aman Mombi na ubanye le bwadi. Bwadi kapena bwadi bwadi. Ubwe bwana. Takwino bwadi. Unyu bishi mombi na. Bwadi no ne bwadi. Eyo, kanene. Weka. Kakwetu. Nakwayo ka. Bisaya. Eyo. Eyo. Oh la la! Sandrina, di kan kaca bayi apa sih yang sudah bijak? Nãy về giờ lâu còn nó sudah bijak je. Yo, belum na, ya kuah ya? Kira na yo buat, buat aku. Balik ya, dia mau buat aku coba le, dan dah kerja. Buat mama ni kerja ye. Ibu abinya? Buat mama ni nak ikut. Mama tu cuba le kerja mah. Buat mama ni nak ikut. Kerja buat. Nak kuah yo kan? Kuah mah. Baya mama mkwenda rumwe ko tubogwa. Ko faga mkwenda bogwa. Ko faga mkwenda na rumwe ko tubo. Madam ne? Ya. Rumwe ko. Jiri kusliga ni kabanda. Ba ku yawa rumwe ko. Nguje. Jiri ko saka bo. Ashinyi mangata. Mulume, weni tlela. Tlela yi mwamba. Tlela yi matlela. Tlela yi mulaja. Ambule ni mesu ngabowe kumona yi kalenda. Shoferi wimana. Kalenda yuwa kamwele moye, kalenda mwitaba. Kalenda mwamele moye, nso wande mwitaba. Wande mwamele kumakonga. Mwone samile nyaku mundu.
Eleza kumwambili nokowa. Wende mle kujo inakawa. Umulungu kuneluka kuninyanda. Mwiki nani mulalu mwazi butu mochi nguyele kibukale ngutunde nyibangu yele. Namtania kitu ya labai. Mama, bado kwanza leo mwambie mama alinaye. Leo mama kwa mama. Kaka, leo kalaji ndio. Kwa leo ndio kala nyinyi. Kwa hiyo kama nyinyi mnaona ni hiyo. Kama tileba kabaka. Wanda mwamule limzanga bina jilima. Toga plus bilata. Labyandu. Elenta mwa bwale kumtoji botolani. Niyo dilati ga ilu te bana baga yibi yui te ni bana melele.